À l'aube de la vieillesse, dans la solitude de ces vastes étendues aux courbes souples, je retrace les grandes lignes de notre vie. Derrière mes paupières mi-closes, elles se déroulent comme une histoire inachevée et pourtant proche de sa fin. Tu es partie, toi, ma fidèle compagne. Ta vie s'est arrêtée. Tu t'es évanouie dans l'éternité. Tu m'étais apparue, jeune et pure, par une belle matinée, aux premières heures de la vie naissante. La lumière jouait dans les boucles souples de ta crinière fauve. Une étincelle jaillit de tes prunelles sombres, elle vint illuminer toute mon existence. Créature douce et sensuelle, tu m'avais séduit. Que de fois n'ai-je alors rêvé secrètement de t'enlacer, de partir avec toi à la dérive, de t'entraîner vers des sphères célestes où nous lirions ensemble une page d'éternité. Tu es là, encore vierge, allongée devant moi, à la fois proche et lointaine. Je sens la douceur, la finesse de ta peau veloutée qui frémit sous mes caresses. Ma main suit les courbes voluptueuses de tes cuisses, épouse celles de ta poitrine. Ta nuque m'envoûte, je l'effleure. Chaque tache pâle, chaque touffe ébouriffée devient une partie de toi. Les créatures infernales me harcèlent et me poussent à succomber à la douce tentation. Mais tu es encore trop jeune, trop vulnérable. Adolescente, douce et sensuelle tu étais, tu devins femme encore plus désirable. Je revois ta frêle silhouette, tes hanches, ta poitrine aux courbes parfaites. Je sens encore mes lèvres humides, entr'ouvertes et avides, se posant sur les tiennes. À la fois vierge chaste et farouche, épouse timide, maîtresse alanguie ou tigresse, femme cruelle, tu savais faire monter en moi des vagues de délices et apaiser mes ardeurs. Tempête rageuse déposant en toi la semence qui vient féconder une terre encore stérile. La maternité alourdit ta silhouette et lui donna rondeur et plénitude. Elle vint comme une bénédiction, comme une offrande déposée là par une divinité inconnue, pour laisser une empreinte de notre visite éphémère sur cette terre. Une éreflure discrète a griffé ta peau, puis une autre. Des rides de plus en plus profondes ont creusé tes joues. Les commissures de tes lèvres marquent de l'inconstance de toute chose, de la maturité, de la vieillesse naissante, peut-être de la sagesse. Tu n'en étais pas moins belle, je ne t'en aimais pas moins. Ce n'était pas une maladie de l'âme.
Elle me rappelait toutes ces années de tendresse partagée, cette complicité gagnée après tant d'épreuves vécues ensemble, heureuses ou malheureuses. Nous connûmes les joies d'une union sans faille et empreinte d'éternité. Pas de mélancolie dans ma voix, pas de tristesse dans mes pensées. Lorsque mes paupières se fermeront pour toujours, j'emporterai avec moi l'image de l'aimé, de la femme. Elle est là, elle m'attend. Elle.